Tallinna panoraami jätkub müsteerium, kuhu haihtuvad sajad ja sajad autoromud. Kohe toome teie ülevaate sellest, milline vaade avaneb uinuma jäänud autode parklas. Tegelikult juba oktoobris algas taas kampaania, et perioodil 4. oktoober kuni 13. november vii või too oma romu Kuusakoski vanarauaks. Hind kuni 225 eurot tonn Tallinnas ja mujal Eestis kuni 200 eurot tonn. Aga miski pärast mupo peab ikka romusid oma valvatud parklasse vedama. Teemegi põguse ülevaate. Ja selle autoga on selline lugu, et ta on olnud avari osaline. Peale mida omanik on toonud seda remondi töökotta. Ja me ei tea nüüd, kas hind ei sobinud talle või mis. See auto on pikalt seisnud avariilisena remondi töökoja ees, mille tagajärjel ta läks põlema. Aga omanik endiselt ei tunnud huvi selle vastu, et lihtsalt jätis seda niimoodi. Kui palju neid seisvaid autos üldse põlema pannakse linnas? Ma ütleks, et palju, aga see on kõige suurem oht, mida me üritame välistada. Et see ongi üks põhjustest, et miks me nagu operatiivselt tegeleme nendega. Kuusakoski ütleb, et üle Eesti on hoove, kus romud vedelevad lademetena. Tulemuseks, Transpordiameti register täitub risuga. Seal on kokku suurusjärgus 200 000 romu. See omakorda näitab Eesti autoparki päriselust eakamana, mõjutades nii keskkonna kui ka fiskaalotsuseid. Ei, see on siia parklasse jõudnud hiljuti, aga vot sellisena teda on muudetud natukest aega tagasi. Et ta nagu seisis, aknad olid küljes ja tervena, peale seda sai kannatada. Kas siin parklas käivad ka vandaalid? Ei, mitte. Õnneks siia maani pole veel juhtumeid olnud. See on ikka tänavatel tehtud. See ongi see oht, kui autot jäetakse uinuma kuskil tänaval, et varem või hiljem vandaalid jõuvad selleni. Et see ei pruugi isegi paha tahtlus olla, et lihtsalt noorukid teevad igasuguseid pettusi. Romusid tuuakse mupo parklasse üle Tallinna ning seisavad seal täpselt ühe aasta. Kui selle ajaga ei ole võimalik auto omanikuga ühendust saada, läheb sõiduk vanarauaks. Igat autot muidugi ei saa mupo parklasse Lasnamäele viia. Sõidukil peavad olema konkreetsed romu tunnused. Kui sa täpsema lähemalt vaatad, siis sa isegi näed sammalt mõnede autode peal. Siin on sammal, jah? Ja, et see näitab seda, et see sõiduk on korralikuna, et aknad küljes ja jupid on kõik küljes. Ja, et ta on seisnud ikka tükka aega kuskil linna tänaval. Aga siin saaks ju oma ette äri püsti panna, et siin varuosi on ju päris palju, aasta otsa saab täis, töökojad tulevad. No, te võite pakkuda linnale sellist varianti, las mõtlevad, aga ma ei usu, et see on väärtuslik asja ja see toob mingi kasu. Pigem rohkem juriidilist probleeme. No, Renault Clio, võib-olla see märk siis räägib sellest, miks see auto maha jäeti. Võib-olla. Ei pruugi, aga võib. Samas see märk võib olla endise omaniku oma. Jällegi auto võib olla mitu korda maha möödud ja siis see viimane. Aga miks üldse selline auto siia parklasse tuuakse? Selle võiks ju kohe kuhugi viia, kus masinad hävitatakse. Seadus ei luba meile kohe seda hävitamisele viia. Et juhul, kui me saame omanikuga kontakti kohe ja ta on nõus autot loovutama, või ise tegelema sellega, siis jah, ta läheb otsa tänavalt Kuusakoskisse või kuskile hävitamisele. Linna legend räägib, et igas korteri ühistus on keegi, kes on oma sõiduki mitte parkinud, vaid maja ette nii-öelda istutanud aastateks. Kui omanikega ühendust võetakse, ütlevad nad kui ühest suust. Aga võib-olla homme on mul autot vaja. Liikuvad autot segavad mind isiklikult. Kui nad otsa kipuvad sõitma vahel arva. Aga seisvad mind ei sega, mul on jumalast üks kõiklas seisavad. Auto peab ju kuskil seisma, kui teil on raha selle hankimiseks. Las nad siis seisavad siin, hõivavad parkimiskohad ära. Maja elanikes ei häiri. See tagumine ots oli nii tühi enne seda, kui need siia oma pesa tegid. Ja mina ei tea, kas neid häirib see või mitte, aga siin vahepeal enne seda parkimisplatsi elasid siin ühed paadialused ühes kaubikus. Isegi nemad mind ei häirinud. Mupo tasulises parklas
Kõik need autod, mida näete, on nii-öelda surnud autod. Omanikud teadmata võib ole võimalik omanikega ühendust saada. Isegi kui on hetkeks ühenduses oldud, siis võib järeldada, et sõiduk on ka registrist kustutatud. Ei, enamus on ikka registris üleval ja tihti lugu on see, et omanik müüb oma autot kellegile. See inimene ei vormista ümber, müüb edasi. Ja siis on niimoodi, et 70% autodest, et omanikud väidavad, et on maha müünud autot aastaid tagasi. Ja nad üldse ei teagi, kus ta on praegu ja mis ta lugu on olnud neid aastaid. Ma jään vastuse võlgu, miks selline auto on siin. Ja linnupesa on sees. No võt. Ämbliku võrgud ja linnupesad. Kas aga sõiduki omanikud või täpsemalt romude omanikud võivad ka trahvi kraesse saada? Meie põhieesmärk on ikkagi linna tänavad puhtaks saada, mitte trahvi teha. Et juhul, kui omanikuga saadakse kiiresti kontakti ja ta on nõus ise autoga tegelema, utiliseerima või näiteks linnale üle andma utiliseerimiseks, siis no, me piirdume suulise hoiatusega. Aga juhul, kui omanik nagu pahatahtlikult hoiab menetlusest eemale, ei taha kontaktile tulla, autoga ei tegele, siis see asja lõpeb trahviga.